Iawn ta, os ti isio blas o Chinatown, os ti isio tŷ chdi smelio fatha Chinatown, gynna fi jyst y recipe i chi. Biang biang noodles, noodles cael eu stretcho efo dylo, torri efo dylo o'r Xi'an ardal yn China. Mae o mor syml, mae o mor hawdd, mae o'n pacio punch. Dwi'n lyfio fo. So, cychwyn off, dau cwpan o flawd. Dwi'n adio pinsiad o halan, chydig o ddŵr, a rhoi mix da iddi. Os 'di o'n sticio gormod, neu tamad bach o olew sortio fo allan. Wan amdani neidio'r toes. Ti isio neu hyn am ryw ddeg munud da, workout bach ia? Dwi'n torri'r toes yn dameidia, yn rhoi olew arnyn nhw, cyn gadael iddyn nhw prwfio am ryw awran ar dymheredd stafell. Iawn ta, mae hi'n cael rhyw awran wan. A mae 'na magic 'di digwydd yn awr 'na iawn. Gobeithio. So stretcho'r noodles 'ma ia? Iawn, ti isio neu' siŵr ma' dwylo chdi yn digon o lube. A wan yr enw Biang Biang Noodles, neu dwi licio galw nhw'n Bang Bang Noodles, ond ma' Biang yn meddwl y sŵn o'r hen masters yn slapio y darn yma o dŵr, blawd a halan a'r llechan, a fela sut ti'n siocio'r gluten i gallu stretcho fo, iawn. So, a rolio i allan. Dim bach. Wedyn rhoi chopstick yn canol o. Fedrwch weld wedyn pan dwi'n rhoi chopstick yn y canol. Iawn ta. So fama mae'r biang biang yn dod fewn i action. A de. A fel 'a ti'n stretcho fo. Ti'n rhwygo fo wedyn. Ar hyd y seam y chopstick. A fan'na ti efo noodle rili hir. Biang biang noodle. Dim bach o rustic, ond fel 'a dwi'n licio 'i. So, mynd i neud mwy wan. Yn draddodiadol, mae'r math yma o noodles yn dew fatha belt, gan fod y gweithwyr yn ardal Xi'an yn China heb amser ar eu dwylo i wneud rhei tenau, nôl y sôn, ia. Unwaith dwi 'di neud llond braich, mewn i ddŵr berwedig. Pan maen nhw'n dechrau arnofio, dwi'n gwybod maen nhw'n barod. Dwi'n mynd am toppings rili syml, spring onions, chilli flakes, Chilli fresh a chilli powder. Wedyn digon o garlic, splash o fish sauce, vinegre reis brown a digonadd o soy sauce. Er mwyn coginio rhywfaint ar y toppings ma, dwi'n gorffen i off efo olew rili poeth. Yes! O, a straight away ma'r smell Chinatown yna. A ti jyst wedyn isio cymysgu bob dim efo'i gilydd. A 'na chdi. Rili hawdd, rili syml. Yes! Dwi mor hapus. Biang biang noodles, gorau amdan blas. Mmm! Mm, ma' hwnna'n stunning, ma'r noodles 'na mor chewy a fel o'n i isio fo. Ma'r partia bach yn cael o olew ar y top 'di crasu rywfaint a 'dyn bach o crunch. Ma' 'na kick y chili a dwi lyfio y contrast isio chili powder, flakes a wedyn chili fresh hefyd t'mo' ma' jyst yn adio dyn bach o depth. Spring onion, boom! Dwi lyfio fo. Ma'r vinegar 'na jyst yn helpu. Mm. Bang bang noodles. Mor hawdd, mor flasus. Os ydych chi'n licio noodles, rhowch go iddi. Next level.